ki he ʻOtua. Saame 103. Fakamālō ki he, fakafetaʻi ki he ʻOtua hoku laumālie. Pea ʻoua naʻa ngalo ʻene ngaahi meʻaʻofa. Ko ʻene meʻaʻofa ē ʻoku ʻi heni he sea mo ʻi heni he efiafi ko eni. Ko e meʻaʻofa pē ʻa e ʻOtua mo hono kelesi ʻoku huluanoa. ʻOku ou kole ke kuku e fofonga ke tau ʻuluaki fai ʻetau lotu fakatapui ʻetau houʻanga pea tau hoko atu. ʻOtua Māfimafi ko e Tamai Faka-Sione, ʻOtua ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō homau laumālie ki he ʻAfiona ʻEiki. ʻIo ʻEiki, ko e hanga ʻa homau fofonga ki he moʻunga ʻEiki, ʻoku haʻu ʻemau fakamoʻui mei he ʻAfiona ʻEiki. ʻOku mau kole ho Laumālie ʻEiki ke tāpanekale ʻi he malumalu ʻo e fale ni ʻEiki. ʻI he ngaahi meʻa te mau fai he efiafi ko eni ʻEiki, ʻi heʻemau meʻe, ʻi heʻemau hiva, ʻi heʻemau lele ʻEiki. Tuku ia ʻEiki ke langilangiʻia pē ʻAfiona ʻEiki. Kau mai ʻEiki ʻAfiona ʻEiki ki he tokotaha ʻEiki ʻoku ne tataki ʻa e kaunanga, ʻoku ne tataki ʻa e hū mo e fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Pea pehē ʻEiki ki he tamaioʻeiki ʻEiki, ke ne tutuʻu ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ʻEiki. Tuku ia ʻEiki, ko e mānava moʻui ia ʻEiki, ke alasi ʻa e loto ʻo e tokotaha kotoa pē ʻEiki. Ke mau ʻalu atu he pongipongi ni ʻEiki, ko e koto tāpuaki kiate kimautolu hono kotoa. Kolōlia mo e langilangi ki he fakateunga tokotaha pē ʻAfiona, he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku fakafetaʻi hoku laumālie ki he ʻOtua ʻi heʻetau lotolotonga. Pea ʻoku ou ʻoatu heni e talitali ʻetau faifekau pule ngoue pea mo hono tokoni, Faifekau Mōsese Siale, kae pehē kia ʻEletā Haofangavai, kae pehē ki hona ongo hoa, ko hona foʻi lupe. Faʻē fakalaumālie kia ʻAna Siale pea mo Sisitā Liona Vai pea mo hona fale. ʻOku talitali atu heni ʻa e poate, fofongaʻi mai ʻe Tiki Kula, pea pehē foki he siʻi fofongaʻi tamai kia Soni Maama, siʻi fofongaʻi faʻē kia Mele Pālelei, kia Holonau Fahu, kia Mele ʻAna Tupou. Finemui mo talavou, ʻoku talitali lelei kotoa kimoutolu ʻi he huafa māʻoniʻoni, huafa mālohi, mo e huafa fakaʻofoʻofa, ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Tau pasipasi mai. ʻOku ou ʻoatu heni ki he konga ua ʻetau polokalama ko e Tānaki ʻetau Meʻaʻofa. Pea ʻoku toʻotoʻo mai e tohi ko ia Saame. Saame 1, veesi 1, ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku monūʻia e tangata ʻoku ʻikai ʻeveʻeva ʻi he fakakaukau ʻa e angakovi, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e angahala, pe nofo ʻi he nofoʻa ʻo e kau angahala, ʻo e kau manuki. Ko ʻene fiefia ʻoku ʻi he fono ʻa Sihova, ʻoku fakalaulauloto ai ʻi he ʻaho pea mo e pō, ʻoku tatau ia pea mo e ʻakau ʻoku tō ʻi he veʻe vaitafe, ʻoku ʻikai ke mae. Ko ʻetau foaki ʻi he efiafi ni, talamai ʻe he tohi Saame, ko e tokotaha ʻoku ne falala, tokotaha māʻoniʻoni, mo e tokotaha ʻoku ʻikai māʻoniʻoni. Ko e tokotaha falala kia Sihova, mo e tokotaha ʻoku ʻikai ke falala kia Sihova. Lau kia Selemaia vahe 17. Ko e tokotaha ʻoku ʻikai ke falala kia Sihova, ʻoku hangē pē ia ko ha mohuku ʻi he potu laʻā. Ka ko e tokotaha ʻoku falala kia Sihova, ʻoku tatau ia ko ʻene aka ʻoku aka atu ia ki he vaitafe. Ko ʻetau foaki he efiafi ko eni, ko ʻetau foaki ʻetau fakahaaʻi ʻetau tui pikitai ki he meʻa naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi he kolosi. Naʻa ne tātōtaha ai, naʻa ne pekia, ko ʻi hena mo ʻi heni, ʻoku ta maʻu ai e moʻui taʻengata ʻaki ʻeta tui. Kole kau hiva ke tau hiva mai ʻeta foʻi hiva. Mālō. Love is the key to everything we do. Jesus is the source of it all. Love is the key to everything we do. Jesus is the source of it all. Heavenly Father, for another day of praise and worship, of thanksgiving. Amen. I ask that you may all stand to your feet as we sing this song, church. I want us to leave everything at the door and cast your burdens unto God. Amen. For nothing is too impossible for our Lord. Amen, church? Amen. Cast your burdens unto Jesus, for He cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for He cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for He cares for you. Higher, higher, higher. Higher, higher, higher. Higher, higher, with Jesus. Higher, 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 higher. Higher, higher, higher. Higher, higher, with Jesus. Higher. Cast your burden unto Jesus, for He cares for you. Cast your burden unto Jesus, for He cares for you. Higher, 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 with Jesus. Higher, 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 with Jesus. Come on, let's sing lower, lower, lower. Lower, lower, lower. Lower, lower, said Satan, lower. Lower, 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 lower. Lower, lower, said Satan, higher, higher, higher. Higher, higher, higher. Higher, higher, with Jesus, higher. Higher, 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 higher. Higher, higher. Come on, church, let's sing lower. You say, okay. Lower, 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 lower. Come on. Lower, lower, said Satan, lower. Come on, let's step on it. Lower, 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 lower. Lower, lower, said Satan, come on, let's sing higher, higher, higher. Higher, higher, higher. Higher, higher, with Jesus. Higher, higher, higher. Higher, higher, higher. Higher, higher, with Jesus. Higher. Hallelujah. Praise Jesus. Thank you, Jesus. We cast our burden unto you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Fakafetaʻi Sīsū. Let us praise his name, for he is a strong tower. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord, the name of the Mālō, worship team. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. ʻOku ou tui ko e loto tokotaha faifekau kotoa pē ʻoku ʻi ai e houngaʻia he vakai atu ki he kāingalotu. You make the effort to come hear his word. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e ʻatunga pē eni ʻetau malanga ʻe hafekasi atu pē, ʻalu atu fakatonga, ʻalu atu fakapālangi. Ka ʻoku ou fie talitali e lotolotonga ʻo e ʻOtua ʻi hono fale tapu. Pehē foki ʻeku fakahoungaʻi e tokoni faifekau, kae ʻumaʻā e mēmipa kotoa e poate. Houngaʻia foki heʻeku vakai atu siʻi kau tangataʻeiki. Mou tuku, ʻikai ke mou lau ko ha taimi fakamole eni, ka mou lau ko e taimi lelei ke fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, neongo e vela e ʻea. Pea pehē foki ki heʻetau toʻutupu, siʻi kau fineʻeiki ko eni, kau fineʻeiki ʻo Saione. Meʻa fakafiefia ʻaupito ʻete haʻu ki falelotu, ʻete vakai mai ki he kau fineʻeiki. ʻOku nau ʻi heni. Pea ki he taki pea mo ʻetau toʻutupu, pea mo e fānau ʻo aʻusia heʻetau fānau valevale. ʻOku ʻi ai e loto hounga ʻiate au ko e faifekau, ke u talitali lelei kimoutolu ki he fale tapu ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻikai ko e uike kuo ʻosi, ka ko e uike atu kimuʻa, Sāpate hono ua, naʻa ku lave ai kiate kitautolu ʻi he kaveinga, ko hono siʻaki ʻe he kau ākonga ʻa Sīsū. Meʻa fakamamahi ʻaupito kiate au, ka u ka vakai ki ha tokotaha ʻi he siasi ʻoku ne liʻaki e lotu, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ongo ʻiate au mafasia. Pea mou fakakaukau kia Sīsū ʻi he talanoa ko eni ʻi Sione vahe 6. Ki he fuʻu kakai tangata ʻe toko 5000, pea hangē ko ʻeku fakafuofua, tānaki e kakai fefine pea mo e fānau. Heʻikai siʻisiʻi hifo he toko 15,000. Kae tala mai he folofola, naʻe foki ki mui ʻa e tokolahi ʻo ʻene kau ākonga, ʻo ʻikai toe muimui ʻiate ia. Ko e meʻa ia naʻa ku fakakaveinga ki ai ʻa Sione vahe 6. Ko hono liʻaki ʻe he kau ākonga. Remember? Kau ākonga. Anga fēfē ha aʻu ha ākonga ʻa Sīsū ki he tuʻunga kuo ne pehē ko hono ngataʻanga eni. Heʻikai te u toe muimui ʻia koe Sīsū. Anga fēfē ha aʻu ha ākonga ʻa Sīsū ki he tuʻunga ʻoku ne pehē ko hono fakaʻosi eni. Kuo u haʻu, I have come so far. Now I'm leaving. Ko e meʻa ia ʻoku ou fakaʻamu siasi ke nofo homou loto, ʻe anga fēfē ha ākonga muimui kia Sīsū ke ne hanga ʻo siʻaki e ʻEiki pea sītuʻa, ko e ngataʻanga eni. ʻIkai te u toe muimui au ʻia koe. Naʻa ku ʻomai e fakakaukau ʻuluaki ʻi he ʻuluaki Sāpate naʻa ku malanga ai kiate kimoutolu. Naʻe ʻikai ke mahino ki he fuʻu kakai ko eni ʻoku ui ʻe Sione ko e kau ākonga, ʻa e ʻuhinga ʻo e mana ʻa Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻe ʻikai ke mahino ki he fuʻu kakai ko eni ʻa e ʻuhinga ʻo e mana ʻa Sīsū, pe ko e hangē ko ia naʻa ku fakatokangaʻi atu kiate kimoutolu ʻi he tohi ʻa Sione, ʻoku lau ʻe Sione mana ko e hā? Fakaʻilonga. A sign. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻe ʻikai ke mahino kiate kinautolu ʻa e ʻuhinga ʻo ʻo e fai ʻe Sīsū e mana. ʻĒmeni? Naʻa ne fai e mana, koeʻuhi ke nau ʻiloʻi, ko eni ʻa e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui, ka naʻe ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo ʻilo pē. Nau tokanga pē nautolu ia ki he fafanga honau kete, hūfanga he fakatapu. Pea naʻa ku tala atu kia kimoutolu, ʻi he poto ʻa Sīsū, naʻa ne hanga ʻo ngāueʻaki ʻene fakaʻilonga pe ko ʻene mana ke fakahū ai ʻene ako, ko au ko e mā ʻo e moʻui. Ko au ko e hala, moʻoni mo e moʻui. Ko au ko e vaine moʻonia. Ko au ko e tauhi sipi lelei. Ko au ko e matapā. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻa ne ngāueʻaki ʻene fakaʻilonga pe ko ʻene mana ke fakahū ai ʻene ako ko ia, ko au ko e mā ʻo e moʻui. Ka naʻe ʻikai ke mahino ia ki he fuʻu kau muimui ko eni ʻe laumano ʻia Sīsū. Pea kiate au ko e taha ia e ʻuhinga naʻa nau foki ai. He naʻa ne fai e mana ke nau ʻiloʻi ko eni ʻa e mā ʻo e moʻui naʻe ʻalu hifo mei he langi. Pea ka mou ka kai ai, te mou maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Hallelujah. Ko hono ua, naʻe ʻikai ke mahino kia nautolu ko e hoko ko e ākonga ko e meʻa faingataʻa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻe ʻikai ke mahino ki he fuʻu kakai ia ko eni, ko e hoko ko ē ko e ākonga ʻa Sīsū, it's not easy. ʻOku ʻikai ke faingofua ke tau hoko ko e ākonga ʻa Sīsū. ʻOku ou manatu, ko e taha e ngaahi kosipeli ʻoku pehē, ka ʻoku ke fie hoko ko ʻeku ākonga, pea hā, siʻaki koe. Toʻo hake hoʻo ʻakau mafasia, pea ke muimui ki ai. ʻOku ʻikai ke faingofua ke tau hoko ko e ākonga, pea naʻe ʻikai ke mahino ia ki he fuʻu kakai ko eni, ko e taha ia e ʻuhinga naʻa nau liʻaki ai ʻa Sīsū, ka nau ʻalu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Veesi hono 26, ʻaho pē ia ʻe taha, ʻaho pē hono hoko mei hono fafanga ko ē ʻo e toko 5000. Toe kumi e kakai ki Kāpaneume kia Sīsū, ʻi he ʻuhinga, tuku ke ne toe fai mai ha mana ke tau kai. We had dinner yesterday. What's for breakfast, Jesus? Ko ʻenau kumi mai eni ʻo maʻu ki Kāpaneume, pea ko ʻenau ʻiloʻi ʻe Sīsū honau loto, ʻenau haʻu, ko e toe fiemaʻu ke fai ha mana, ke nau kai mā. Talaange ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ko hoʻomou haʻu koeʻuhi ko e fakaʻilonga naʻa ku fai, naʻa mou haʻu pē moutolu ke fafanga homou kete, hūfanga he fakatapu. Ko hoʻomou haʻu pē ʻa moutolu ke hanga toe mana, ke ʻi ai e mā, ke fafanga ʻaki homou kete. Koeʻuhi naʻa ku hanga ʻo liunga, pea liunga e mā, pea mou kai ʻo mākona ʻaneafi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mou toe haʻu ai he ʻaho ni. ʻAneafi, naʻa mou fiekaia, pea u hanga fafanga kimoutolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAneafi naʻa mou vakai ki he nāunau ʻo e ʻOtua ʻi homou lotolotonga. ʻAneafi naʻa mou vakai ki he meʻa ʻoku lava e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pe ko e Mīsaia ke ne fai. Pea ko hoʻomou toe haʻu ko ena, mou ʻamanaki mai ʻe toe fafanga pē kimoutolu ʻaki e mā. Ka ʻoku ʻikai ke pehē maʻu pē ʻa e ākonga ʻi heʻene muimui ʻa Sīsū, ke ʻamanaki pē he taimi kotoa ʻe fafanga ʻaki pē kinautolu ʻa e mā. Pe ʻamanaki he taimi kotoa ʻe mana pē ʻa Sīsū ia he ʻaho kotoa. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ko ia ai, ʻi heʻenau haʻu, pea mo hono ʻiloʻi ʻe Sīsū e taumuʻa ʻenau ʻunuʻunu mai, naʻe fai ai ʻe Sīsū e malanga ko eni he vahe 6 ʻoku ʻiloa ia among the theologian is the Bread of Life Discourse, pe ko e malanga ʻo e mā ʻo e moʻui. Amen? ʻOsi pē foʻi malanga ʻe taha ko eni ʻa Sīsū, fakafekauʻaki mo e mā moʻui, ko ia ia ko e mā moʻui, ko ia ia naʻe ʻalu hifo mei he langi, pea ka mou kakai hono sino, pea inu ʻi hono toto, te mou maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pehē he kau ako, no, ko e ako faingataʻa eni. Ko hai te ne faʻa tui ki ai? Ko e lea faingataʻa eni. Father's house. ʻOku ʻiloa ʻa Sīsū ia he akonaki faingataʻa. Talaange ʻe Sīsū he taimi ʻe taha, ka fakahalaʻi koe ho mata, pea kapeʻi ia ki tuʻa fakamolemole. Pea ka fakahalaʻi koe ho nima, tuʻusi. ʻIloa ʻa Sīsū ia he ako faingataʻa, pea ko e taha eni e ngaahi ako faingataʻa. Kapau te mou inu hoku toto, pea mou kai hoku sino, te mou maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻa ku pehē, foʻi malanga ko eni fuʻu faingataʻa ʻaupito. Ko hai ʻe faʻa tui ki ai? ʻOku ʻikai ke ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke mahino kia kinautolu, ka ʻoku mahino lelei ʻa e malanga ʻa Sīsū kia kinautolu, ka ʻoku nau fili pē nautolu ia. We don't like it. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Nau tulimui, nau fekumi kia Sīsū. Foʻi ʻaho pē taha. Mo e foʻi malanga pē taha. Nau pehē fuʻu faingataʻa. Sai ange ke mau liʻaki ʻa Sīsū. Fuʻu faingataʻa. Fakamolemole pē. Kapau ko ha taha koe naʻa ke toki fakakaukau pē ke ke tali e ʻEiki kimui ni mai. Pe ko ha taha koe naʻa ke toki fili pē ke ke muimui kia Sīsū ʻamui mai. Pe ko ha taha koe ʻoku ke fakakaukau ke foki mai ke muimui kia Sīsū. Heʻikai ke matala atu ʻe Maua mo Fanga ʻa e fine print. It is hard. ʻOku faingataʻa ke ke foki mai ʻo muimui kia Sīsū. Amen. Kāingalotu. Taimi lahi e muimui ki he ʻEiki. ʻIkai ke faingataʻa ke kakai ʻenau loi atu kia koe. Manatuʻi? Faingofua pē ke kakai ia ke nau tuʻu pē ʻo loi. Loiakiʻi koe. Blame koe. Talanoaʻi koe. Ka ko e hoko ia ko e ākonga ʻa Sīsū. Ko e meʻa ia kuo pau ia, ko e meʻa kuo pau ke fou ai koe. Meʻa ia kuo pau ke haʻu ia he hala ʻoku ke fou ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ākonga ia. Ko e anga ia e haʻu. Pe ko e fili ke muimui ko e ākonga ʻa Sīsū. Ka mou ʻilo e meʻa faingataʻa taha ʻete hoko ko e ākonga ʻa Sīsū. ʻIkai ko e kakai ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e faingataʻa lahi taha ʻo e muimui mo e fili ke hoko ko e ākonga ʻa Sīsū. He ko e totonu ia ki he taimi ni, kapau ko e ākonga koe kia Sīsū, ka loiakiʻi koe ʻe ha taha. ʻIkai ko ha toe fuʻu meʻa ia, kapau ke fili ko ha ākonga, ke ke tokanga koe ki ai. Amen? ʻI heʻene aʻu mai ʻana koe ki he taimi ni hoʻo muimui kia Sīsū, ke lava pē koe ʻo mahinoʻi ʻa hono lauʻikoviʻi koe. ʻIkai ko ha toe palopalema ia. Praise the Lord. Hallelujah. ʻI heʻene aʻu mai ki he taimi ni, ʻosi totonu ke ke ʻilo koe ko e malimali kotoa, ʻikai ke ʻuhinga lelei ia. Amen? ʻOsi totonu ke ke aʻu koe ki he tuʻunga ko ia, ko e ākonga koe ʻa Sīsū, ʻikai ko ha toe palopalema e kakai ia kia koe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mou ʻilo e palopalema lahi taha ʻete fili ke te hoko ko e muimui ʻo Kalaisi. Ko ʻetau feinga ke tau ʻiloʻi ʻaki ʻetau tui ʻa e ʻOtua, misiteli ia he taimi lahi kia tautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻetau feinga ke tau ʻiloʻi, pe te tau understand by faith the kind of God we are coming to hold on to. Amen. Ko e faingataʻa lahi taha ia ʻo e hoko ko e muimui kia Kalaisi, ke tau lava ʻiloʻi pea mahinoʻi ʻa e faʻahinga ʻOtua ko ē ʻoku tau muimui ki ai, mo tau tauhi ki ai. Praise the Lord. He ʻoku tala mai ʻe ʻAisea ko ʻene hala māʻolunga ʻaupito. His way is far above our way. Ko ʻene fakakaukau ʻoku fuʻu māʻolunga lahi hake ia ʻi heʻetau fakakaukau. Ko ia ai, ko ʻetau fili ke tau muimui kia Sīsū, taimi lahi ʻetau hoko ko e ākonga ʻa Sīsū, he remain mysterious. Pea ko e konga lahi pea faingataʻa taha ia ʻetau hoko ko e ākonga, ko ʻetau feinga ke tau ʻiloʻi e ʻOtua, ʻikai ke tau lava sio ki ai ʻaki hotau mata. Ka ʻoku tala mai he folofola ʻe ʻi ai e ʻaho te tau sio mata ki mata ki ai. Amen? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Petelihema. Te u lava pē au ʻo tala atu kia kimoutolu pea ʻoku ʻikai ko ha pōlepole ia. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻia moutolu te ne lava fai mai ha palopalema kiate au. Ko moutolu ia ʻoku ʻikai ko ʻeku palopalema ia ʻaʻaku. Ko moutolu ʻoku fakaʻatā hoku loto ke lahi, pea ʻoku ou kole ki he ʻOtua ke fakalahi hoku matamatafonua, ke u lava ʻo ʻofa ki he tokotaha kotoa pē, tatau ai pē. Ko ʻeku palopalema ʻaʻaku ʻeku feinga ke u understand ʻa e ʻOtua ʻoku ou tauhi ki ai. Amen? ʻOku ou fepaki pē au mo e faingataʻa he taimi lahi ʻeku feinga ke u ʻiloʻi e ʻOtua ʻoku ou tauhi ki ai. Amen. He ko e taimi lahi ko e ʻOtua ʻoku ou tauhi ki ai, ʻoku ou lotu atu au, kae hangē ia ʻoku fakalongolongo ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou struggle, pe ʻoku ou faingataʻaʻia heʻeku feinga ke u tui ki he ʻOtua. Kapau te u tui ʻa Sīsū ʻo sio pē, te u pehē, ko e tangata haohaoa au. Ko e tangata angatonu au. ʻOku ou afe mei he kovi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka hili ko ia, fakaʻauha ʻeku koloa kotoa, fakaʻauha ʻeku fānau, pea toe siʻi pē moʻui ke pikipiki pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou struggle, kapau te u tui ʻa Sīsū ʻo Mele mo Maʻata. Pea send atu e ongoongo, Sīsū, vave mai, ko eni ʻa e tangata, pe ko e tangata ʻoku ke ʻofa ai. Fakavave mai ke fakamoʻui. Pea nofo ʻa Sīsū ʻo ʻosi e ʻaho ʻe tolu, pea toki fononga mai he ʻaho taha. Kuo fuoloa e mate ʻa Lāsalosi. I struggle. Fakakaukau ko au ko e muimui ʻo Kalaisi. Ka ʻoku faingataʻa. Amen? ʻOku ou toe struggle kapau te u tui ʻa Sīsū ʻo Pita. Pea foaki ʻeku moʻui ke malanga ʻaki e kosipeli. Pea ʻosi ange end up in prison. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, Petelihema. ʻOku ou faingataʻaʻia, I'm also struggle. Kapau te u tui ʻa Sīsū ʻo Paula. Pea u fokotuʻu e siasi. Pea u fononga holo he malanga ʻaki e kosipeli. Pea ʻosi ange pea u kole atu. ʻIkai tuʻo taha, ʻikai tuʻo ua, ʻikai tuʻo tolu. Toʻo ange tolounua ʻi hoku kakano. And the answer says, no. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻeku faingataʻaʻia lahi ia ʻaʻaku, heʻeku fili ke u hoko ko e ākonga ʻa Kalaisi. Ke u taukautaha ki he ʻOtua, pea ke u ʻiloʻi ʻa e faʻahinga ʻOtua ʻoku ou muimui ki ai, ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke u lava sio ki ai, ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke u lava pipiki ki ai. Haleluia. Naʻe ʻiloʻi ʻe Sīsū ko e meʻa ʻoku faingataʻaʻia ai e fuʻu kau ākonga ko eni, ko ʻene lea. Naʻa ne ʻiloʻi ko ʻenau faingataʻaʻia koeʻuhi ko ʻene lea. Pe ko ʻene ako ko ia naʻa nau pehē ʻoku faingataʻa. ʻĒmeni. Tafoki ai ʻa Sīsū ki heʻene kau ākonga. Te mou toe ʻalu mo kimoutolu? Te mou toe ʻalu mo kimoutolu? Petelihema, te mou toe ʻalu mo kimoutolu? Tali mālie ʻa Pita. Te mau toe ʻalu kia hai? Ko ʻenau faingataʻaʻia e fuʻu kakai, koeʻuhi ko e lea ʻa Sīsū, kae talaange ʻe Pita, te mau toe ʻalu kia hai, ko koe ʻoku ʻi ai e hā? Lea ʻo e moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Praise the Lord. Te mau toe ʻalu kia hai? Mou ʻilo e ʻuhinga ʻa Pita. Ko e muimui kia Sīsū ʻoku faingataʻa. Ka kapau te ke muimui taʻekau ai ʻa Sīsū, impossible. ʻĒmeni? Petelihema? ʻIo, ʻoku faingataʻa hoʻo hoko ko e ākonga ʻa Sīsū, ka kapau he ʻikai ke kau ʻa Sīsū ʻi hoʻo muimui, it's impossible to become a disciple. ʻĒmeni? Praise the Lord. Praise the Lord. ʻOku ou tui pē te tau lava nai Petelihema ke tau lea totonu hangē ko Pita. Te mau toe ʻalu kia hai? Ko ʻetau tangutu kotoa ko eni, pea ngingila hotau kofu, ē? Ka naʻa tau fai e ngaahi meʻa. Naʻa tau ʻalu holo tautolu he ngaahi meʻa. Pea tau ʻalu holo tuli mui holo he ngaahi ʻotua kehe. Pea tau aʻu mai ki he ʻaho ni, tau fakapapauʻi he ʻikai toe laka ha meʻa ia, ka ko ʻete foki kia Sīsū ʻo have a relationship with him. ʻĒmeni? ʻOku ou tui pē te tau lava tali lelei, naʻa tau fai e ngaahi ngāue hala. Ka ʻi he ʻaho ni, tau fakamoʻoni, ʻikai pē toe tatau ha meʻa ia mo ʻete foki pē ʻata kia Sīsū. He talamai ʻe Pita, ko Sīsū pē ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ʻo e moʻui taʻengata. Praise the Lord. Praise the Lord. ʻIlo hono tolu, kiʻi fakavavevave pē ʻoku ou ʻilo, ʻafu pea fulo. Ko e ʻuhinga ia naʻa nau foki ai e fuʻu kau ākonga ko eni, he naʻa nau tokanga pē nautolu ki he meʻa fakakakano. ʻIkai ke nau tokanga nautolu ki he meʻa fakalaumālie. ʻI he taha ngaahi veesi e lēsoni naʻa ku lau atu kiate kimoutolu. Pehē ai ʻe Sīsū, ko ʻeku lea, ko e laumālie. My word are spirit and they are life. Flesh count for nothing. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe Sīsū, ʻoku mou ō mai ke u fafanga homou kete. Ka ko e hā? Ko e kakano means nothing. ʻOku ʻikai ha ʻaonga ʻo e kakano. ʻĒmeni. Ko ʻeku lea, ko e laumālie, pea ko e moʻui. Talaange, kapau naʻe ʻikai ke mou tokanga ki he mā ko ʻeku fafanga ko, ka mou tokanga ki heʻeku lea, he ko ʻeku lea, ko e laumālie. Nofo pē honau ʻatamai he meʻa fakakakano. Ko e fafanga honau kete, mākona, foki ʻapi. Ko e hā e lea ʻa Sīsū naʻa ne talaange ko e laumālie? I am the bread of life. Naʻe tonu ke mou ō mai, pea mou kai ʻiate au, pea mou nofo ʻiate au, pea mou tui kiate au, pea mou tali au. He ʻikai ngata pē hoʻomou moʻui, pea he ʻikai te mou toe fiekaia homou laumālie. Ka te mou maʻu e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tokanga, ko e taha pē ia e meʻa naʻe foki ai e kakai ia ko eni. He naʻa nau ō mai pē nautolu, ko e fakamolemole atu mautolu, ko e ʻuhinga ke mākona honau kete. Hala ke nau sio ki he Konga lea ʻa Sīsū ko e Laumālie, ko ʻene lea ko e Laumālie pea ko e moʻui. Fakaʻosi? ʻI he veesi hono 65. Pehē ʻe Sīsū, ʻikai ke haʻu ha taha kiate au, ka ʻi hono foaki kiate au ʻe he Tamai. Pea ko e taha ia e ʻuhinga fakaʻosi ʻoku ou sio, ʻe tafoki ai ʻa e ākonga ʻa Sīsū pea ne liʻaki ʻa Sīsū. He naʻe ʻikai ke foaki nautolu ia ʻe he Tamai kia Sīsū. Talamai, naʻe ʻilo pē ʻe Sīsū ia kinautolu ʻoku tui. Pea naʻe ʻilo pē mo kinautolu naʻe taʻetui. ʻO aʻu kia Siutasi. Ka mou sio, Pētelihema. Ko hoʻomou meʻa mai ko ena. ʻOua naʻa ke fakakaukau koeʻuhi ko hoʻo haʻu ko ha taha pe ko hoʻo haʻu, no. ʻIlo ʻeku vakai atu ko eni ʻo fakatatau ki he lea ʻa Sīsū, ʻoku mou haʻu pē moutolu, ko e foaki ʻe he Tamai kimoutolu ke mou ō mai. Pea ko ʻeku lotu ia mo e tokoni faifekau mo e poate, ka foaki mai ʻe he Tamai ha taha ki he Pētelihema, ke mau lava ʻo pukepuke kimoutolu, hangē ko hono pukepuke ʻe Sīsū ʻa e kakai ʻoku foaki ʻe he Tamai. ʻĒmeni? Ko ʻemau lotu ia. Ko hoʻomou meʻa mai ko ena, ʻi heʻemau ʻilo fakatatau ki he folofola, ko hono tohoaki mai moutolu ʻe he Tamai. Praise the Lord. ʻIlo e meʻa naʻa nau foki ai, he naʻe ʻikai ke foaki nautolu ia ʻe he Tamai maʻa Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāingalotu, Pētelihema. Mei he folofola ko eni, ko e taha ia e meʻa ʻoku tatangi maʻu pē hoku telinga. Ko e palōmesi ʻa Sīsū heni. Kapau te ke tui, ko hoʻomou ngāue ke mou tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua naʻe fekauʻi mai mei. Te mou maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e foaki ʻofa ia ʻa Sīsū he talanoa ko eni. ʻOku ne foaki ʻofa atu ki Pētelihema ʻa e moʻui taʻengata. ʻĒmeni? ʻOku ou tui ko e taumuʻa ia ʻetau ō ki he lotu, fakamole hotau taimi, fakamole ʻetau paʻanga ke tau ō ki he lotu, koeʻuhi ke tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Talamai ʻe Sīsū heni, ko hoʻo tui pē kiate au ko e mā ʻo e moʻui, ke maʻu ʻe koe moʻui taʻengata. Pea ʻoku ou loto pē ke u fakaʻosi. Fakaʻatā atu e ʻōlita ʻi muʻa. Haʻu pē koe ʻo lotu maʻau. Kau lotu pē au ia maʻaku. Pētelihema, naʻa ku tala atu kiate kimoutolu he ʻuluaki Sāpate, ko e fehuʻi ko eni, heʻikai ke toe tuku ia ʻo aʻu ki he hāʻele mai ʻa Sīsū. Te mou toe ʻalu mo kimoutolu. Fakaʻamu ange pē ko ʻetau tali kotoa hangē ko Pita. Te mau toe ʻalu kia hai, ko koe pē ia Sīsū ʻoku ʻi ai ʻa e fiemālie, ko koe pē ia ʻoku ʻi ai ʻa e nonga, ko koe pē ia ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kole ange pē ki he kau hiva. Ko ʻene ʻosi pē ko eni kāingalotu. Mou kiʻi tangutu hifo pē hena, mahalo naʻe ongoongo tōmui atu kiate kimoutolu. Taha e ongo mātuʻa, talu pē ʻenau ō mai mei Tonga, mo e lotu pē mo kitautolu, muimui holo pē ia kitautolu. Te na foki atu ki Tonga. ʻOku ou kole pē, mahalo ne tōmui hono ʻai atu naʻe tamai e poate ia, ʻoku mou toki lava atu ki Tonga he uike kahaʻu. Kae toki maʻu e ongoongo fakavavevave, pea u kole ki he sekelitali, fakahū atu muʻa heʻetau peesi, ko hai pē ʻoku sio ki ai. Toʻotoʻo mai ha kiʻi sēniti. Tau tānaki mai e ongo mātuʻa ko eni, mou ʻilo e ongo mātuʻa ko eni, ʻoku ou ongoʻi au. Ko ʻena foki mai pē ʻenau ki ʻAositelēlia, naʻe fai ange taimi te tau lotu pē tautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole pē ki he kau hiva, fai mai ha kiʻi hiva. Pe ʻoku ke tangutu pē ho nofoʻanga, ko e taimi. Tau fakamālō ki he ʻOtua ko hono fakaava mai ha matapā ke tau maʻu e moʻui taʻengata. Ko e tui pē kia Kalaisi. Ko ia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni? Kuikui pē ho nofoʻanga ka ke lava mai ki he ʻōlita. Fai atu he kau hiva ha lotu, ha hiva. ia pea u toki kole ange ki he tokoni faifekau ke ne fakaʻosi ʻetau Haleluia. ʻApā Tamai, siʻi ʻafio hifo kia Mele. Ko e fiemaʻu vivili ʻi hono loto. Ko e hā ha meʻa te mau toe fiemaʻu ʻi he maama ko eni, ka ko e pau ʻa e maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi ʻEiki. Ngaahi siʻi Mele ke hangē ko ʻAna, tangi pē ʻi falelotu koeʻuhi ko e fānau. Ngaahi ʻa Mele ke hoko ko e fefine lotu maʻa e kāingalotu ʻo Pētelihema. Ngaahi ʻa Mele ke hoko ko e fefine ʻoku tangi koeʻuhi ko ʻemau fānau. Tangi ko e ngaahi polokalama ʻa e siasi. Haleluia. Praise the Lord. Fakafetaʻi ko e fakaʻatā ʻe Mele hono loto ke ne fakahaaʻi ʻi ho ʻao ʻoku ne fiemaʻu ʻa e moʻui taʻengata. Mālō Sīsū. Tāpuekina Mele, tāpuekina Sōloni. ʻOua naʻa na hala ʻi ha meʻa fakatatau mo e lahi ʻaupito ʻaupito ʻa e ʻAfiona. Ngaohi e moʻui ʻa Mele ke hoko ko e tāpuaki. Ngaohi e moʻui ʻa Mele ke hoko ko e tafengaʻanga monūʻia. Haleluia, haleluia. Fakafonu ʻaki ia e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Tuku ke ne maʻu ʻa e nonga mo e fiemālie. Kumi ke nofo lelei mo e tokotaha kotoa pē. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻE tuʻu ki muʻa ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha ʻo Pētelihema. ʻEiki, ʻoku ke ʻafioʻi pē ʻe koe e loto ʻo e tokotaha kotoa pē. Ko e hā e ngaahi fiemaʻu vivili kiate koe. ʻEiki, fakaai ke nau ʻiloʻi ko koe ko e Kalaisi. ʻOku ʻikai fakanounou ho nima ha tafaʻaki ke ke tokoni. Haleluia, haleluia. Kole ange ki he tokoni faifekau. Mālō, mālō e lotu. Ke ne fakaʻosi ʻetau service. Pea teuteu mai ʻetau tānaki meʻaʻofa. Haleluia. Mālō Sīsū. Mālō Sīsū. Haleluia. Pea ʻomi ʻa e fakahinohino, kapau ʻoku mau loto ke mau hoko ko e taha ʻo e kau ako ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau ke mau liʻaki ʻa e ngaahi meʻa kotoa. ʻIo. Moʻoni ʻEiki. Mau tui kiate koe. Haleluia. Haleluia. ʻOua naʻa mau hangē ko e kau ako. Moʻoni. mau maʻu. Fakahounga ke mau fai fononga fakataha mai ʻi he kuohili ʻo aʻu mai ʻi he pō ko eni. Mālō ʻEiki. ʻI ai haʻana foki atu, fakafoki hao kinaua. Mali taʻataʻa ʻa e meʻalele, mali taʻataʻa ʻa e vakapuna. ʻIo, ʻio. Mau lotu ia. ʻAho ke mau toe feʻiloaki ai. ʻIo. ʻIo, ʻEiki. Mau talitali lelei ia ʻi he huafa ʻo e ʻAfiona. Praise the Lord. Mau lotu atu ʻe ʻOtua, ha meʻa ʻoku ʻikai ke aʻusia heʻemau lotu ʻe ʻAfiona. Fakakakato mai mei langi. ʻIo, ʻEiki. Mau lotu mo kole kiate koe ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi ho huafa ʻe Sīsū. ʻĒmeni. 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 Ko Sīsū Kalaisi ʻo e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Nofo maʻu ʻa hono ʻofa ʻiate kimautolu ni pea ʻoua naʻa hiki kae fai meʻa taʻengata. ʻĒmeni. Ngalo ʻiate au ke fakahā atu kāingalotu ʻoku te mou vave ʻo mou foki ʻapi. Naʻe tauteaʻi ʻa e ongo mēmipa ʻi Sikisi, loto vela māfana ke teuteu ʻa e kiʻi kapa inu mo e kiʻi saniusi. ʻOsi pē ko eni pea mou meʻa atu ke holo, ka ʻoku ou maʻu fakataha. Taha e meʻa ʻoku ou toki manatuʻi hake, naʻe fai fakataha e poate pea mahino mai meia Tesimoni e talanoa mata ki he mata pea mo Tiola. ʻOku ʻikai ke toe fakakaukau e Father's House ia ke maʻu haʻatau sēniti. Ka naʻa mau loto taha mautolu tukuange ā, ko e fakahā atu pē kiate kimoutolu. Kāingalotu, tau tukuange ā ʻe tautolu e Father's House. Tuku ā e sēniti ia kia nautolu. ʻIo. Ko eni ʻoku fakahaaʻi pē hoʻomou ʻofa fakauike, ʻoku ou tui ʻe ʻikai ke fuoloa mei heni, tau aʻu ki tuʻunga. Fakafiemālie ʻaupito. ʻĒmeni. Tukuange ā e Father's House.